Քիչիկ ասանկ եկուր։ Հա, հիմա եղաւ մէջտեղ։ Քիչիկ մը թեր եկուր։ Եղաւ, եղաւ։ Շնորհակալութեան եւ փառաբանութեան արժանի եղող մեր Տէրը, այսօր բացառիկ կերպով փափաքեցայ լիճի մը եւ լերան մը ներկայութիւնով ձեզի փառաւորել մեր Տէր Աստուածը, կարդալով Սաղմոսէն 146-րդ Սաղմոսէն, 147-րդ Սաղմոսէն եւ 148 Սաղմոսէն եւ 150-րդ Սաղմոսէն պիտի կարդամ ձեզ։ Ալէլուիա։ Օրհնէ Տէրը, ով իմ անձս, Տէրը պիտի օրհնեմ իմ կեանքիս մէջ, որքան ատեն որ ողջ եմ, իմ Աստուծոյս սաղմոս պիտի ըսեմ։ Գովեցէք Տէրը, վասն զի բարի է, մեր Աստուծոյն սաղմոս ըսելով, վասն զի քաղցր ու վայելուչ է օրհնութիւնը իրեն։ 148-րդ Սաղմոս։ Ալէլուիա, չի խափանուիր։ Օրհնեցէք Տէրը երկրէն, ով վիշապներ ու բոլոր անդունդներ։ Օրհնեցէք զանիկա կրակ եւ կարկուտ, ձիւն ու շոգի։ Օրհնեցէք անոր խօսքը կատարող մրրկալից հով։ Օրհնեցէք Աստուծոյ, երկրի թագաւորներ եւ բոլոր ազգեր։ Օրհնեցէք անոր, իշխաններ ու երկրի բոլոր դատաւորներ։ Օրհնեցէք զԱստուած երիտասարդով, օրհնեցէք զանիկա տաւիղով ու քնարով, օրհնեցէք զանիկա թմբուկով ու պարով, օրհնեցէք զանիկա լար ունեցող նուագարաններով ու սրինգով, օրհնեցէք զանիկա մեծաձայն ծնծղաներով, օրհնեցէք զանիկա ցնծութեան ծնծղաներով։ Ամէն շունչ ունեցող թող Տէրը օրհնէ։ Ալէլուիա։ Շնորհով ամէն օր քեզ օրհնենք։ Աշխարհի վրայ բան չմնաց, երկինքի եւ երկրի մէջ մէկը չմնաց, որ քեզ պիտի չօրհնէ։ Արժանի ես փառքի, փառաբանութեան, օրհնութեան։ Յաւիտեանս յաւիտենից դուն ես Աստուած։ Քեզմէ զատ ուրիշ Աստուած չունինք, եւ դուն ես, որ մեզ կը պահպանես ու կերակրես, Յիսուսը կը խօսի իր աշակերտներուն։ Եկէք ծովու անդին կողմը անցնինք։ Անոնք ալ ժողովուրդը արձակելով առին զինք, որ արդէն նաւուն մէջ էր, եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային անոր հետ։ Մեծ փոթորիկ մը ելաւ եւ ալիքները նաւուն վրայ կու գային անոր։ «Վարդապետ, հոգ չէ՞ որ կը կորսուինք»։ Ու Յիսուս ելլելով սաստեց հովին եւ ծովուն եւ ըսաւ. «Դադարէ, լուռ կեցիր»։ Հովը դադարեցաւ եւ մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Յիսուս լսեց Յիսուս Քրիստոսի բառերը. «Դադարէ», յանդիմանեց Աստուած հովին։ Բայց ո՞վ է հովին տէրը։ Սաղմոսը ո՞վ գրեց։ Սարգիս, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիս։ Դուն քու անունը դիր։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիս։ Տակաւին մինչեւ այսօր չես ճանչնար եւ չես գիտեր որ ով պէտք է օրհնուի այս աշխարհի վրայ։ Ահա կարդացինք համարները, որ օրհնեալ ըլլայ Տէրը ըսելով արթուն կրնայ կեցնել։ Մարդուն միտքը սահմանափակ ըլլալով միայն անձնասիրութեան ետեւէն կը վազէ, իր պատիւին ետեւէն կը վազէ եւ աչքերը կոյր է զԱստուած տեսնելու, որ կը փարատէ մեր մտահոգութիւնները, որ խաղաղութեամբ կը լեցնէ մեր սիրտը, որ ապահովութեամբ կը քալեցնէ մեր քայլերը, բայց մենք ո՞ւր ենք որ այդ հաւատքին մէջ կենանք։ Զօրքերը, բանակներն ալ պէտք է Տէրոջը օրհնութիւն կարդան եւ ըսեն։ Արեգակը եւ լուսինը պէտք է օրհնէ զԱստուած, եւ բոլոր փայլուն աստղերը պէտք է օրհնեն զԱստուած։ Ով օրհնեցէք զանիկա, ով երկինք ու երկիր վրայ եղող ջուրեր։ Ջուրերն ալ պէտք է օրհնեն Աստուած։ Թէ երկինքէն վեր եղող ջուրերը եւ թէ երկինքէն վար եղող ջուրերը։ Եթէ Ծնունդոց առաջին գլխուն առաջին համարը կ'ըսէ. «Սկիզբէն Աստուած երկինք եւ երկիր ստեղծեց», ես ինչպէ՞ս կրնամ բաժնել Հին Կտակարանը Նոր Կտակարանէն։ Եթէ Նոր Կտակարանին հաւատամ եւ Ծննդոց առաջին գլխուն առաջին համարին չհաւատամ, ես ո՞ւր կը մնամ, անհաւատ կ'ըլլամ։ Միեւնոյն Աստուածն է, որ ստեղծեց երկինք, կորսնցնեմ, ներողամիտ եղէք, ըսենք որ տարիքէն է։ Ով իմ Աստուածս, քեզի սաղմոս պիտի երգեմ, պիտի երգեմ քնարով։ Ով իմ Աստուածս, քեզի սաղմոս պիտի երգեմ, պիտի երգեմ քնարով։ Քեզի սաղմոս երգած ատենս պիտի ցնծան շրթունքներս, պիտի